dohot angka pinombar na denggan marroha. Jadi ala nunga singkop las ni rohanta di bagasan tingki on, ndang pola paganjangkon hami. Asa boi annon jam 2 mangan sesuai pangkataion. Jadi tu hamu parmusik nami, baen hamu ma gondang hasahatan na i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di amanami, di inanami pangula ni huria dohot rombonganna. Nunga dipungka nasida, dipasahat nasida tangiangna, asa lam tu tiurna ulaon on di bagasan las ni roha dohot dos ni roha. On pe, molo didok na somal mambuat tua ni gondang inna hasuhuton, on ma tingkina jala on ma torop parorina. Baen damang ma jo mula-mula i. Gondang liat i. Gondang liat. Jadi, mangol na parjolo. Marmeme nami. Mangido hami tu hamuna, asa baen hamuna jo gondang sampulu marmeme. Baen hamuna. Ia memang tapasahat tu anakhonta, otik ndang pola hataon, balga ndang pola pujion, songon didok ni situatua, godang sibutongbutong, otik sipir ni tondi. Tung songon i pe na boi dipasahat hami sian hahaangimuna, las ma rohamuna, asi do Tuhanta pardenggan basa i, Ditambai muse tu hita pasupasu. Boi muse. Iya. Tumodang sian na pinasahat nami. Boi do nang muse tu angka ulaon na mangihut. Asa roha ni marsomba tu nasida. Jadi on sekaligusna. Molo na parjolo do, molo na parpudi. Na pinungka ni na parpudi, na pinungka nami. Ala nunga nangkin on mula-mula, songon na ro marsomba ma, sekaligus manjalang. Nang nami do, nang nami, nang pasu-pasu. Molo songon i do, songon i do, alai pun do manang partangiangan tu hamu angka hulahula nami, tu hami angka partangiangan tu hamu. Anggiat tu gabe angka hulahula nami, tu papa nami, tu papa nami. Alo, laho pasahat nami. Laho pasahat nami, laho pasahat nami, laho pasahat nami. Molo songon i do, songon i do, laho pasahat nami. Dohot nami di bagasan tingki on. Raja nami, las ma rohamu. Asa tu tingki kan ise gompa golang-golang harorona. Molo tung songon i pe na boi tapatupa hami angka pargana ompung. Sai tu godang nama pinantunna raja nami. Hami manortor, mambuat pamungan di gondang nami. Mangido hami tu hamuna, songon situa-tua, tinaon tio, pinantikan panuhatan. Baen hamu ma sitio-tio, laos pasahat hamu ma tu hasahatan. Horas ma di hamu saluhutna. Ditumpak hami do holong ni sian Tuhanta i. Dipakso hami ro sahat tu hamuna. Ima di jolo ni jabunmuna na marpangalarjolo Simamora na saisina. Jadi saonari amangboru, olo tingki hami satongkin jo. Sianjur inna mula-mula, sianjur mula tompak. Baen damang ma godang mula-mula, baen damang ma godang sompak. Mauliate ma pande nami. Asa di dia tina parsaulian, dia panggabean. Las dison ma hami, amangboru, pasahathon siporti tondi na huboan hami, asa bersiap-siap ma hamu. Baen damang ma panusi nami godang dia. Hami sian hulahula muna dohot hulahula nami saluhutna. Godang inna ndang sipujion, otik ndang pola sihataon. Memang i dope na tarliat hami, na boi tarliat hami amangboru. Sai anggiat ma tu angka na mangihut muse dongan ulaonta. Sehat-sehat saluhutna, ganjang umur, boi muse berkisah ni pasal hami tu amangboru nami, botima. Jadi na somba godang ma pangarahutna. Tung pe songon i boras pir dohot tuangna. Tema Debata ma boi pas-pas. Di keluarga ni, keluarga besar Situmorang. Di na umum hami nangkin boras pir, songon na nidok ni hata ni natua-tua ma dohonon nami, pir ma ninna pongki, bahul-bahul pansalongan. Jadi, sadia ma dohonon nami. naung hujalo hami dalan nami mangkalashon haroromuna, mamasumasu hami marhite ruar pir, naeng ro ma hami raja nami laho manombanomba hamu. Rade. Tung songon i pe na boi terbuat hami las ma rohamuna asa digohi Tuhanta pasupasuna. Songon i ma. Las roha nami. Sobu uas nami manginum aek sinangomuna. Dohot parmua rumah tangga nami saluhutna di tangga hati keluargamuna dohot hulahula nami dison. Jadi sai anggiat ma tutu Tuhanta manangkon angka pasupasuna tu bulan ni ari on. Tiur na pinangan ma di hamu gabe na niula, horas ma mardalan, naung ma angka partigatiga. Songon dok ni natuatua dohonon nami tutu, amangboru. Laho na marhanto, ulu na marrobean. Horas ma hami na mandao, marlipat ganda ma di hamu na mangadean. Laho ma hami ingkon marmene boru nami, dison do ela nami. Baen damang ma, baen damang. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Songon i do boi taringot hami tu hamuna. Hohom nami tu hamuna. Sai Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Botima. Ma tutu songon i do, na tutu tutu ma inda tu tutu na lote. Pasu-pasu dohot angka mememuna i raja nami naung hujalo hami. Sai unang ma mamuba, sai unang ma mose. Emma tutu. Dohot hami na marpariban. Asa songon nidok ni natua-tua, diboan ma inna sirang panjang, dibaen roha ni dengke. Baen ma lagu Silaban Panjang, asa padao ma tu mamere. Hulahula nami Guntur Siraja Sonang, tulang nami Nainggolan, tulang na lobot nami Hutasoit Toga Sihombing, Manalu Toga Simamora, hona tulang nami Sinaga, di hita pomparan ni Ompunta Siraja Sonang. Sinaga, Sinaga. Di hita pomparan ni Ompunta Siraja Sonang. Sian hulahula parsiat, hulahula naposo, sahat hulahula Gultom Parbonean i saluhutna maradi hami so. Sada tahi hami saluhutna mangojakhon, mangolophon di na ojak pasupasu di pahompu nami, bere nami, boru nami, marhite sian tonga ni hurianta i. On pe asa ro hami dipasahat hami boras tutu na tondi. Amang pande nami. Asa hombar pinahompar, las ni roha di tingki on. Ai parpudi na, ai parjolo otik do. I do partarutung ate. Antong songon umpasa di parjolo otik ma dohonon. Parbue ninna parjolo otik. Boras di roha parpaturunan tu. Horas ma las ni roha tondimuna. Gabean ma hujalo, ma hamu mangolu. sian na didok otik, horas didok parpantun na tubu. Horas ma tondimuna manjalo, gabean ma hamu jala leleng ma hamu mangolu. Di titik sian pangolu na siruma. Songon i be na boi tapasahat, na boi pasahat hami tu hamuna, angka na. Sai godang ma pinasuna. Ima tutu, raja. Ima tutu, raja. Di hamuna bere nami, gabe raja nami dohot pahompu nami. Las roha nami, ama. Las roha nami. Di haroro nami, tulangmuna. Di bagasan tingki on. Tadi itu waktu dia boi terbongkar. Waktu songon i pe, waktu itu ada pola tahu. Belum ada pola pujion. Songon i pe, di bere nami. Tadi itu waktu dia boi terpasahat hami tu hamuna saluhutna. Belum ada pola pujion di bagasan tingki on. Asa pir ma pongki berlolo pasal. Pir ma tondimuna. Mata ma. Mamboi pasu-pasu. Boti ma. Ima tutu. Ima tutu. Ari, cuma dipasahat hami horas pir. Jadi, mangulak pir, teras ma rohamu manjalo. Songon hata ni horas pir ma rohana. Sititi ma inna sihompa, ulang-ulang parahuna. Songon i pe, songon i pe horas pir. Na boi pamarenta hami di bagasan tingki on. Sai Tuhanta ma mangoloi pasu-pasuna. Di na uli hinadenggan na pinasahatmuna tu hami, las roha nami. Naeng ro ma hami raja nami manompa-nompa hamu, rade ma hamu mangatur barita. Raja nami, raja ni hulahula, songon nidok natuatua do na mangkolit hami raja nami, boto hamu do tong, angka gellengmuna on, alai dalan nami do mangkalashon, tung hupatupa hami be nuaeng, mual na tio, laho pasapuasmuna, asa sititi ma sigompa golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami raja nami. Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Gabe raja nami, asing lulak, asing luhutna, asing lurah, asing sihaporna. Di hamu na tio hami, dison. Aek sitiotio. Dohot hepeng sinuaeng, na tinongos ni inanta Putri Keuangan, si Sri Mulyani, ate. Iya. Molo umpasa ni biron, bontar bunga ni kopi. Metmet ho parbue ni girgir. Tangkas do hami na sogot minum kopi tu, tangkas hami minum pir di sian i. Ima tutu. Di hamu na tio hami. Molo elek ni huta nami, tampe galak hulahula. Situa sahata nama jolo nami, ate amang, horas jala gabe. Na mangido ma hami raja nami. Adong hubangi Sesuai dohot pangidoan ni parumaen nami on dohot nami on. Kebetulan ba, Ompung, Bapa, hami sae on, ai na tu Jakarta do hami. Asa hupatarida dohot hami jo tortor nami tu angka ompungki ninna nasida. Antong i ma raja nami. Na ipatortor nami do pahompungmuna on. Ba, mauliate ma raja i, mauliate. Gabe. Molo tortor nami nian, sampulu marorot do, alai ndang ditusi hamu jo be tong. Lagu ni gualu i ma ate, antong asa huhatahon hami, pantun Melayu i ma. Ate. Halak gualu i dong be hita nuaeng. Gabe, gabe, raja nami. Sampai dayung di gading. Dayungku dayung tentulah sampai ke tujuan. Segala cita-citamu pintar mudah tercapai sampai ke tujuan. Tetapi serahkan diri kepada Tuhan. Ate. Ima tutu. Pasahat ma tu Debata, na sarangkap, na saluar bisuk tu Debata. Sada do mataniari bisa. Boi do i manontangi sasude. Ai mula di pe na ito, na boi do manontangi sasude. Holan ho, ai holan ho do nasida. Sai tu ho, sai tu ho do rohangki. Sasada ho do nasida, na boi pasonang roha. Salelengna. Holan pe bintang na di langit, pasiarna. Sigala di sada do. Holan siboru na uli, pasiarna. Sai hupahimahima. Ganti di roha. Marsuara soro. Soro. Aku paluatua. Rohangku sai marjua. Ai songon do. Ise ma iulani, tangkang sirongkap di tonjipi, tu panulitan sorongke, na patangkang di tonjipi. Sai hupahimahima, na tinongke ni roha, marsuara soro. Sai hupahimahima, na tinongke ni roha, marsuara soro. Soro, sirongke ni roha, na tinongke ni roha, marsuara soro. Ise ma iulani, atau sirongkap di tonjipi. Sai hupahimahima, na tinongke ni roha, marsuara soro. Sing it. Panggabean marhuta sian Karuku, marga Sihaloho marhuta sian Paropo. Horas ma hami, hulahula na mangalean, tu gabena ma hamu bolon nami na manjalo. Songon i ma hupasahat. Asa di hami sitio hasahani. Asa luat Siantar do ma tio. pangasean do baen panghinaran. Dijalo hami gondang sitiotio, mangido parhorasan, gondang hasahatan, mangido panggabean. Asa so patangan mangido, ampe ma pasupasuan, jaloonmuna ma i saluhut pasupasu sian Tuhan. Ale Debata Jahowa, Debatanami situtu marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ni rohanami saluhutna holan tu adopanmu ale Tuhan. Sian na mamuhai ulaon on di manogot ni ari, sahat ro di tingki on, mardalan di bagasan dame jala boi hami saluhutna marlas ni roha. Marudut dope ulaonnami ale Tuhan, asa Ho ma tongtong na manjuari nasa roha dohot pingkirannami. Asa boi mardalan i ale Tuhan di bagasan dame dohot las ni roha, gabe sian i lam tanda marsangap Ho pujionnami ale Tuhan. Nunga diparade hasuhutonnami sipanganon siinumon na sian hamoraonmu. Jumolo pasupasu ma ale Amang na basa asa huparsaulihon hami, gabe gogo na imbaru tao las ni roha tu pamatang nang tu tondinami, gabe pujipujian di goarmu na marmulia i. Mauliate ma ale Tuhan marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu adopanmu. Amanami, Debatanami na hupuji hami Tuhan, na tongtong na mangkaholongi hami. Lobi di bagasan sadari on tangkas do huhilala hami Tuhan patonganim di hami. Marlas ni roha do hami Tuhan di bagasan tingki on. Lobi suhut borju dison, tumorang dohot raja ni pangula. Las marhite Tuhan mangido dope hami di angka sude tongtong Tuhan na mandohoti ulaon on. Pos do rohanami, ndang adong Tuhan angka tongtong na baen, na laho siborusan di angka tongtongnami Tuhan na ro Tanjung Ledong on. Asa tulus parasian do Tuhan, borhat sian Tanjung Ledong na mardapotan angka inang nasida. Sipanganon parsarion hami Tuhan di bagasan tingki on, hami na tumari suhut turun dison, Tuhan, pamungkas na dudai, saudara na butuh ila manggohi saluhut angka na uli di hami. I ma Tuhan, pangido hami, tongtong ma Tuhan tongani hami na mangulahon angka ulaonnami di bagasan tingki on. Lobi na manguluti angka ulaonmu. Puji hami ma Ho Tuhan marhite Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Umbahen na tininggalhon, ala ni otikna, Ndang alani godang na umbahen na tinggal on, alani otik na umbahen na pinariahan. On pe raja nami, dipas ma ho, dipas hita tu tingki angka na ro. Laho mamangkai jambar na pasahaton nami on tu haha doli nami marga Doli Toputi. Insyaallah, mana Marcel? I do. Ho do, tong mau ma mancari ho do. Mauliate ma, santabi jo ate, tulang. Molo songon na didok ni tulang i, dangkin ampara sidoli di galiga tutur hita samarga. Ndang alani otik na umbahen tininggalhon, ndang alani godang na umbahen na nigulung. Alai di las ni rohami, di ruhut ni adat i. Sisada na sisada bulu. Parhitean do i adatta i. Ia di adat sada do hamu di jolo, partogi hamu tinogi muna. Di angka jumpang asa las ni roha, ia hami di jolo hamu tinogi nami. Asa tu dolok partanggalan, tu toruan pargogoan, asa jumpang ma na jinalahan, di tangga bot ma na niulu. Ima tutu. Di angka na uli. Boru Toru do. Oh. Sibuk. Oh, mana tu? Molo hami na siringan halak Batak, molo manjalo tintin marangkup roha na margaus. Molo hami ndang olo hami margaus. Halak Batak mandok, ia adong nang boru Toru, gabe boru Gultom do, ndang ia ho gabe boru Gultom. Ndang dites den adong boru Gultom. Alai molo dianggapmu hami gabe amam, atau bernami ho gabe boru Gultom i do. Ro jolo ma muse halak Batak, molo marbadai ho so molo ho mangalualu tu jabu nami marga Hutoru, tu jabu marga Gultom. Anggo marbadai hamu so ro hamu bagas nami. Alai ingkon dame. Mina. Di ganup boru ni boru. Disohot Debata ma damena tu tondimuna. Asa gabe hasiholan tu tongtongan masyarakat. Tarlumobi ma i di adopan ni Debata ate. Dari sadari on, molo husuhut ho Victor, piga nai ma hallekmu? On nama, toho, molo mardaus toho ma na jaga isi. Olo, ba malo do bere nami on. Holan on nama tulang na parpudi, ndang adong be na asing be nama. Molo didok hian adong dua nai, ba parrohahon. Parrohahon hulahula i. Dipos roha nami disi ate. Las ni roha nami dijalo hami sinamot na godang. Asa anggiat jumpang huta na situatua do roha nami. Hot pe jabu i, sai hot do marbulang-bulang. Tung boru ni ise pe dialap ho bere Victor, sai na hot do ruhut boru ni tulang marga Gultom. Tung pe asing margana boru Hutauruk. Siala ni di las ni roha nami, diparsolihon hami boru ni sinamot ni inang boru Hutauruk, sian hami gabe bapamu marga Gultom. Parhitean na dipasahat bapa tu hami. Tanda na sian panjaloan hami sian hamu boru nami, Bapak Situmorang dohot boru Hutauruk. Asa anggiat tu ginjang ni ari on, jumpang ma songon hata ni situatua dohonon nami tu hamuna. Panurirang do ia si Jesayas, rasul do apostel Paulus. Nunga saut sangkapmu gabe tulus marsaripeon, paojakhon ma pasupasu Tuhanta Jesus. Asa dohonon nami ma ate. Dapatan ni halak Bali dangkin, asa sambil musik. Sudah kuambil sampan, tapi kudayung di kali. Sudah kudayung, kudayung tetap sampai sampan lagi tujuan. Semoga cita kamu dapat tercapai. Tetapi jangan lupa serahkan diri kepada Tuhan. Sahat solu sahat na denggan, sahat tu bontean tinogu tu tondi Debata. Nunga sahat na uli sahat na denggan, jambar tintin marangkup. Sahat ma tu panggabean, sahat parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan Debata. Baen muse na lancang guning bergaya malam. Sakali ma amang, amang raja ro, sakali ma inang, inang soripada, sakali di hamuna, tongtong sahuta. Seri.